Ngunyan, pagirumdum ini pong harambugan sa radyo, katang isip, istorya, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyayari o pangaran, dahil po tinutuyo. Alright? Ngunyan, sa iling ko, garo totoo niya eh. So, amigo ko na mga pangga na taga dyan sa Banwaan kan Pasakaw. Ayan, taga dyan sa Banwaan kan Pasakaw na amigo ko. Dahil ko na pangaranan mga tugang, itago ta na sana sa kangaranan na alias na J. J ang pangaran. J. Yeah. Ha? J. Pag mga J da mga pangaran, mga pangga, mga hambugon talaga. So, amigo ko dyan sa Banwaan kan Pasakaw, si Pading J. Mauli da, hali da digdi sa Naga City, mauli da pasiring duman sa inda sa Banwaan kan Pasakaw. Yang mag dyan ang sakayan, dyan sa may terminal baga sa may LCC, yang mag dyan sa may terminal, ang sakayan ng van, jeep, manlain-lain ng mga pampublikong transportasyon. Mauli da mga pangga sa Pasakaw si Pading J. Pagsakay niya da sa jeep, mga pangga, bigla da siyang kinutuban. Medyo bigla dang guminabat mga tugang supagmati ni Pading J. Pagsakay niya sa jeep dyan sa terminal sa may LCC, kumusta kang pakasakat niya duman sa jeep mga tugang, so mga nakasarakay na duman sa jeep, malainon dan hiling sa iya, mapanasong, garuda ang an hiling da sa iya, garuda blade, an mga mata, mapanason da ang maray, garo. Si Pading J mga pangga, medyo kunyanda, medyo kinutuban da niya, medyo kunyanda eh. Garo ngaya, delikado kaya, ngaya na naman ang kungay niya. Garo ngaya sindikato, garo ang mga kutubta pag medyo arogan, medyo may insecurity sa satuyang palibot, iba ang kutob, ngunyan, ang pig-estimate niya baka nga mga hold-upper nga ini o mga sindikato nga ini baka nga kung anong yung mangyayari. Malainon talagang hiling saya sa lawag kan jeep. Ngunyan, susaro dado man na lalaki mga pangga na kunyan, medyo dakula pati ang hawak, vocals pati, kalbo, vocals, kalbo. Tuminaramda ang mga pangga. So, saro do ba na dakulao ng hawak, garo itong garugapo ang hawak, pag binangga mo, giba ka, tumaram na da ito. Ngaya, nunoy, kung habo mo ngayang mapasubo, ngunyan pa lang, tinatawan ta ka ng warning, bumaba ka na digdi sa jeep na ni. Iyo, so, makatakuton da. Makatakuton da mga pangga. Iyon, sabi ka, so, dakula pati ang hawak talaga. Kumbinsido man talaga. O, dakula man talaga. Sabi pala, ini ngaya, warning sana. Kumbaga, pagirumlom sa imo. Tinatawan ta kananin chance, warning, Habo ko na magbasol ka sa bandang huri, kaya ngunyan pa sana, pigwa-warning ang taka na, bumaba ka na digdi sa jeep na ni. Ayun da, pinapababa na siya. Malay mo baka kung along the way, baka magdeklara ba ganing hold up, Kaya, di si Pading J, kunyan da, kinabahan da. Ginaranot da mga pangga ning medyo nagtatabog-tabog da ang ganot ni Pading. Nagtatabog-tabog na ang ganot ni Pading J mga pangga, nagpapalpitit na da ang kiray niya, nagpapalpitit na da kan high blood na gayon. Kabado na. Tumaram pa dahil itong lalaking dakulang hawak na nakasakay duman, kasakay niya sa jeep, Iningi warning ngayon, bumaba ka na. Kung habo mong mamararong kita digding pulbura. Diba? Habo ko ngayon na digdi sa jeep na ni, mamararong kitang pulbura digdi. Kaya, kung ako sa mo, bumaba ka na digdi, ngunyan pa sana. Maiso. Tasabi da, kaso dakulang lalaki duman na nakasakay sa jeep, pagday ka ngayon nagbaba digdi, baka ngayon kung palimog-mugon ta kakan ngipon mo. Papalimog-mugon da ang ngipon mga pangga. Anong itsura ka ito kung papalimog-mugon mong ngipon, garo, bubog-bugong gayon, mga tugang, Warning ngayon, palimog-mugon ta kang ngipon digdi sa jeep na ni, Abo ko ngayon na umuli ka ngayon, bit-bit mo ang bitis mo, ay makatakot.
Makatakuton. Habo niya da na umuli si Pading J na bitbitan bitis. Ano daw dislocate? Ako niyang gayon. Amputate. Si Pading J da mga pangga, sa sobrang takot niya man, medyo ang poise niya man da, mantinido niyan sa iyang confidence. Naghapot da siya. Tano po ngaya, sir, tano po ngaya ta, gusto po nindo akong magbaba na ngaya. As in, habo ko ngayang pagbasulan ngayaan, pagsakit ko ngayon di sa jeep ni bandang huri. Tumaram naman da, so lalaki da ko lang hawak. Iyong ngaya nonoy, taan jeep na ni, arkilado mi ini. Maswimming kami sa Pasakaw, kaya nguyang, bako umimanig ang kapamilya, sakay-sakay ka na rin, arkilado mi ini nonoy. Makikisama ka pa man sa outing mi dyan, ma-eskursyong kami sa Pasakaw. Yugon mo, papalimog-mugo na da ang ipon. Mamamararong da ang pulbura duman sa jeep pag dahil nagbaba si Pade. Sayaw ng chat. Ito pala, tasunasa kaya ng jeep mga dugang, arkilado. Arkilado. Mais ko. Arkilado. Paano ba? Makikisaki ka pa man digdi, makikiba ka pa man, dahil may man ikakabistado, ano ka, kapamilya me. Sensya na. Kung ika'y Kaya si Pading J, mga tugang, si Pading J, dumana siya na pa, chupog. ng chat. Lalo kung ang Anyway, 10:25 sa Tuyapon Energy Headlines. Mga bareta na dapat nindong maaraman na dahil pwedeng sa aga pa, kundi ngunyana. Mula sa Energy News and Information Center, narito ang headlines ng mga maiinit na balitang inyong matutunghayan sa mga nangungunang pahayagan. Unang mapapakinggan sa Energy Headliners. Energy Headlines.